Singa ang saka youth abo wngkha society ni backbone. Ang Sukla Charan Noatia se Youth IPFT ni General Secretary post tongo, TSIC ni chairman tongo, tei IPFT bai BJP bai government tongo. Tripo khe ba Youth IPFT ki borok swbai de painai, na narwgwi de tongnai, abo IPFT ni bepar, abono ang saimaya borok tamo khlainai khlaiya, haiphano. Jotono lamsogo tei kha kaham tei hamjakma yapharo. Tripura ni Tiprasa joto 19 tribe Tiprasa rokno ani hamjakma rok yapharo. Tini haino hai norokni bwskango social media o nukjagwi kisa kok sanani hinwi phaimani karon hwnkhe Sukla Charan Noatia je tabuk minister wngwi tongmani. Jora kaisa bobo Tiprasani bagwi khub kaham, khub Tiprasano sak nangwi para para thangwi youth rokno twiwi khub IPFT changa khlaikha. Kwbangma Tiprasa rok boroni kokno puitu chawi logi himkha thangkha phaikha. Ese sei Sukla Charan Noatia tabuk khai BJP ni vote bai pass wngkha hinwi BJP ni baidho kok sai tongkha. Tabuk khai IPFT no samung nangjakliya. Tipraland hinwi tabukbo jora jora biyang biyang rogo bono ang IPFT o toisa bana rom ri tongmani nugo. Are direct BJP ni bana si rom sidi tei tamo IPFT ni bana romnani tongba. Sukla Charan Noatia direct BJP ni bana romdi, direct BJP ni bana romwi. Chwng tei Greater Tipraland nangliya, sabka sath sabka bikas hinwi tongdi. Sukla Charan Noatia song hai norok hai nangnungya lengta party rok simino masa muso bikas wngwi tongsidi. Bujikha de, Greater Tipraland nangya, kwmai thangbai tu. Nini Tiprasa rok tokthorjak tu, Tiprajak bwrwi rok rape khaijak thu. A somoyo buhugo sletep thebai tongdi. Sukla Charan Noatia. Tei kaisa kok sawano, 2016 o norok je kaisa andolon khainani protest, rally, kaisa program khaiphuru Astobolo mato CPM ni amolo 2016 o norokni IPFT rok jeba tei Tiprasa rokno tlangwi helmet rok bai tok rikha. Police rokni bwskango no thik khe Tiprasa rok bujak kha, tokjak kha. Beer bottle rok sakani simi khitarjak kha, bokhorok phatikha. Kwbangma Tiprasa rok dukhu mankha, orai porai wngkha. Tei Bormura o, Hamting bari o norok je 11 din road block khaiphuru lengta sengta wnglaiwi, a somoio Tiprasa mang maktam thwikha. Aboni jawab rina nangnai Sukla Charan Noatia. Sinai nuknai rok pokya, masa mangnwi rangni lobni bagwi pok phano. Borokno 2000, 1000 rwui, chuwak botolsa khanwi, nini baidho khai kok sari tong phano. Sikito moholni bororok tongo. Sukla Charan Noatia ta uansuk di. Nwng je siya nukya rokno tlangwi man phano. Sikito moholni Tiprasa rok jawab rinai. Bujikha de? Nini minister bwswk din tongnai, abo si uansuk di. Nini minister bwswk din tongnai, MLA wngwi minister ni bwswk din post tongnai, 5 bosor. Thangbaikha Sidhu Charan Noatia rok MLA phaiwi raja kwrwi, ei raja BAC chairman phano somoi kwrwi hinwi torjak tongmani. Sidhu Charan Jamatia song kok oro oro samani paikha. Sei Sukla Charan Noatia ribu jora paiano. Babu, naising di kisa. Hambai, video bisi log riya Sukla Charan Noatia bujina chaitok di, Tiprasa ni bagwi kok sadi. Jora kaham tongkho, diary o swijagwi tongo norokni bumung. Busuk jora tei kaham khai khaiya, pura boi swijagwi tongo.